Bodil Abiasen kammalaatinilu ulorianartumik pinnguaateqartarsimagaluarput. Ja, misilittarnikuuara. Kisianni unitsereernikuuara. Naviagilernikuugakku. Ulorianartorli paasigamikku unitsippaat. Toquarartaatartunilli nalunngisarpassuaqarpoq. Isiginnaartarnikuuvunga kammalaatikka toquarartaatarnikuupput isigisarnikuuakka. Inuusuttut pissanganiutitut atugaat toqumik kinguneqarsinnaasoq ulluni makkunani politiinit aamma maluginiarneqarpoq. Tassa piffissami kingullermi tusartaleratsigit taanna pinnguarneq sakkortooq imminnut toquarartaalluni tassa toqusassilluni anersaartitsineq sapilerluni sivisuumik uninngatitsisarneq taanna atiipallaalersimasoq inuusuttuaqqani. Pinnguaatissaanngilarli. Ippassaq napparsimmaveqarfimminngaanniit kalerritsikkatta inuusuttuaq 16 ukiulik nakorsiartarfimmi isersimasoq Citiminngaanniit aamma aasimalluni taassuma taamatut toqusassineqarsimanera kiingaangatigut. Taamaammat mianersoqqusinissamut piffissanngorpoq. Ajutoortoqartinnagu kikkunnut tamanut mianersuutigeqqulaaraluaripput taamatut pinnguarneq aamma toqumik kinguneqariataarsinnaammat. Taamannalu pinngitsoorusukkaluaqigatsigu. Politiillu neriupput ajornerusumik kinguneqassanngitsoq. Tassa avataatigut tusartarparput atuarfiit eqqaani inuusuttut akornanni taamatut pinnguarteqartartut imatut saaffiginnittoqarneq ajorpoq. Aatsaat ippassaq taama sukumiitigisumik napparsimmaveqarfimminngaanniit saaffiginnikkatta isumaqaratta qisuariartariaqalerluta.